Lele emakhaya ngithi ake ngibuye namhlanje sikhulume ngezinye indlela esicontribute ngazo nathi ekutheni amadlozi ethu agcine sesebenzela abanye abantu noma ethuthela inhlanhla kwabanye abantu, lokhu abakubiza ngo-destiny swipe. Abantu abaningi bake batshela ukuthi lento eyokuthi idlozi lisebenzele omunye umuntu into yena asuke engenakho kwenza nakho. Kwesinye isikhathi nathi izinto esizenzayo zike ziwafaka emadlozi engcindezini ukuthi azithole esebenzela abanye abantu. Okokuqala nje osekuvamile namhlanje kulo mhlaba esiphila kuwona, abantu abaningi abakholelwa ekutheni abantu bomoya, abantu abasebenza ngemimoya kufanele ukuthi babakhanyisele. Okusho ukuthi abantu bafuna ukusetshenzwa ngokomoya, bafuna ukulashwa ngokomoya, bafuna futhi ukuhlaziyelwa nokunikezwa i-information yokubakhanyisela indlela, kodwa bona bangafuni ukuthi bakhanyisele la madlozi lawa asuke balapha noma asuke ebanikeza indlela. Okusho ukuthi-ke njengoba wena ungafuni ukukhokha ngokwenyama, ngoba phela usuke ungakhokheli umakhosi loyo noma usuke ungakhokheli umbhorofiki loyo, usuke ukukhokha ngokuthi ukhanyisela leso sidalwa esikukhanyiselile. Idlozi lakho usuke usulifakaphi? Ulifaka kwingcindezi yokuthi selinesikweleti, likweleta la madlozi lawa asekukhanyiselile noma asewakhanyiselile indlela asewalaphile. Lapho-ke usuke usulifaka engcindezini yokuthi idlozi ngoba wena walila ukukhokha ngamandla lawe enyama, kumele lenze iplan yokukhokha ngenye indlela. Lapho-ke selizithola kumele ukuthi likhokhe ngenhlanhla ngokuthi liyithuthele ngakhona lisebenzele lapho. Ingakho kuyingozi ukuthi usetshenzwe ngokomoya ungakwazi ukuthi ukhanyisele lezo zidalwa, umkhuba wawubekwe ngesizathu. Kuphinde futhi kube nesimo lapho abantu uthola ukuthi umuntu uyahamba uthi uyophakanyiswa noma uyothwaliswa emsamo. Imsamo yebo nokuthwala kuhlukile, kuningi, okunye siyakwazi okunye ngeke sakwazi, kodwa kukhona isimo lapho abantu khona ahambe ayozixhumanisa nomsamo omnyama ethi uyophakamisa izinto zakhe. Lapho kuloyo msamo omnyama uthola ukuthi ngaleso simo kumele idlozi lithuthele khona before lihambe libuye lizopha yena. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi idlozi lakho usulixhumanise nalo msamo lo ogreedy, lo msamo lona odonsayo kuphela. Sekuyaba isithwalo leso idlozi lakho usuligqilazile selisebenzela loyo msamo loyo wesithwalo, alisakwazi ukuthi libuye lilethe ngakwena ngoba inhlanhla ayineli ukuthi ingacazeka between the two. Uwena ohambile wayolibopha kuloyo msamo ngoba ufuna ukuphakanyiswa. Ziningi-ke iy'nhlobo zokuthwala. Umuntu uyakwazi ukuthwala ngomuthi, uyakwazi ukuthwala ngamanye ama-rituals ajulile esingeke sawaxoxa la. Siyathokoza kakhulu emakhaya, sithemba ukuthi-ke kukhona okukhanyayo. Asilungise iy'ndlela zethu ukuze kukhanye njalo, makhosi.